O, mae'n enfawr i'r ardal, a'r ysgol a'r plant sydd yno fo. Mae wedi bod yn siwrne hir i ni gyrraedd yma, ond mynd o gwmpas yma bore yma, mae'n adeilad ffantastig, mae'n lleoliad briliant, a mae'n dod ar ddwy ysgol fel oedd mewn o dan yr un to, so mae hwn yn wych. Oedd Cyffelliog yn typical chocolate box type yr ysgol bach mewn pentre, ond wedi bod yn ers dros 100 mlynedd wan, a mae'r Cloceunog, it's had its day, mae gan I ofyn. So felly, fy mama yn werch chweil. Mae'n just cael neuad gyd o'r plant fe'i gilydd ar un safle, mae'n just anhygoel. Plant sy'n bwysig ynddo? Yep. Be di'r ymateb di bod ganddyn nhw? Roedd plant fi bore yma, o'n nhw deffro'n gynnar iawn, newid, heb fi sôn yn byd, andros o cyffroes. Dwi'n meddwl oedd plentyn bach fi Henry, mab fi, mae'n 5, ac oedd yn deud ar y ffordd yma, dwi'n edrych ymlaen gymaint mam, achos fedra i gweld Elsa a Leia yn ystod y diwrnod. Maen nhw'n just heiddio, maen nhw'n plant dda, maen nhw'n plant sydd yn trio i gorau, a dwi'n mynd yn reit emotional am y peth. Dwi'n meddwl, maen nhw'n just heiddi, ysgol sydd yn ffit i'r pwrpas. Dyn ni fel Cyngor Sir yn busoddi yn yr ysgol, efo'r llywodraeth, a mae hwn yn mor bwysig bod y plant yn cael y cyfleoedd maen nhw'n efo'u hawl i cael. A mae cyfleusterau yma yn fodern, yn wahanol iawn i'r hen safleoedd? Wel, mae'r hen safleoedd rhyw fath a pen yn un ysgol. Mae'r amser di newid, a dwi'n gweld y screens modern, dwi'n gweld y neuadd mae gen nhw fama. Hefyd dwi'n gweld bod nhw'n gallu bitau bywyd mewn y neuadd, ddim ar ei desg fel mae di bod. Y meysydd tu allan, allanol i'r plant bach a'r plant mawr, mae'n enfawr i nhw, a mae hwn yn mynd i wneud byd o wahaniaeth i'r plant. A dwi'n mor hapus bod nhw'n cael y cyfleoedd maen nhw'n heiddi.